teeme hästi sooja aplausi arendusjuhile Carmen Selter. Carmen, ma tean, et on üks klassikaline mõttetera, et pilt ütleb rohkem kui 1000 sõna ja video ütleb rohkem kui 1000 pilti. Kas, kuidas noortel õppeväline tegevus Viljandi Kutsepeakeskuses on, kas möllu on korralikult ja sagimist? Tere! Möllu ja sagimist on päris korralikult ja kõvasti ja selleks, et seda elevust, mida rajaleid ja teis suutis nüüd üles äratada, natukene siis veel siin pikendada ja teie tähelepanu niimoodi seda erksat olemist ära kasutada, siis ma paneksin teile käima ühe video, mis on meie enda kooliõpilaste poolt filmitud ja kuna siin rajaleid esitas ka küsimuse, et missuguseid ameteid on võimalik meie koolis õppida, päris paljud teadsid seda õiget vastust, aga nii mõnigi vastus oli natukene mitte päris korrektne, et siis siit videost saate ka natukene mõned vastused sellele. Ja nii, et head noored, palume paariks minutiks täieliku tähelepanu ja pöörame pilgud ekraanile.
Ma arvan, et teeme siin kohal meie õpilastele siin sooja aplausi Viljandi kutseõppekeskuses. Karmen, mida sa tahaksid veel omalt poolt lisada, kui enne kui lähme väikesele tuurile? Tahan siis lisada nii palju, et selles videos te nägite sellist ülevaadet või sellist ristlõiget kõigest sellest, mida siis siin majas teha ja näha saab. Et natukene siis sellist üldisemat pilti veel teile anda, et kui te lähete siin tuurijuhtidega tuurile, et võibolla siis te oskate ka võibolla mõnda sellist küsimust ka neile esitada. Siis eile, kui me teie vastuvõtuks valmistusin, siis tegin ka väikese sellise statistika ülevaate, kuna meie majas väga tihti kõik numbrid muutuvad, siis aegajalt tuleb sellist refreshi teha. Ja mis ma siis leidsin, et eilse päeva seisuga on meie kooli nimekirjas 811 õppijat. See on päris suur number, aga mitte päris kõik see 811 õppijat ei käi iga päev siin selle katusel. Et neid, kes on tulnud põhihariduse baasil, ehk peale 9. klassis ja õppima ja keda on siis kõige suurem hulk meie õppijatest, see number on 452. Et ütleme, suurem osa siis sellest 450 käib siis nii-öelda regulaarselt siia majja. Väga suur osa nendest võib olla kas praktikal või kusagil mujal. Aga meil on ka keskkooli järgne õppe ja keskkooli järgses õppes on meil siis praegu 253 õppijat. Ja meil on siis ka võimalik õppida nendel noortel või ka natukene vanematel, kellel mingil põhjusel on jäänud koolitee nii katki, et tal ei ole ka põhiharidus lõpetatud. Ja meil on olemas siis neli sellist õppekava, kus siis põhihariduse nõudeta õppijaid me vastu võtame. Ja praegu on siis 106 sellist inimest, kes omandab siis meie juures kutset. Siis neid osakondasid, mis siit videost ka läbi käis, et meil on hetkel küll kolm suurt osakonda, milles üks osakond siis hõlmab endas kahte erinevat valdkonda. Ja õppekavasid on niivõrd palju, et need ma pidin siin lausa kokku lugema selle voldiku pealt, mida siin ka ukse taga on olemas, et kui nüüd tuleb uus õppeaasta vastuvõtt, siis 44 erinevale õppekavale on võimalik kandideerida. Ja põhikooli järgselt on praegu siis võimalik 24 õppekavale kandideerida, keskkooli järgselt 16 ja haridusnõudet on, nagu ma ütlesin, siis 4 erinevat õppekava. Ja mis siis veel teha saab peale selle, et siin on võimalik endale erinevaid ameteid omandada? On võimalik siis aega sisustada ka erinevate praktikate läbimisega, et ka siin teil päeva jooksul on juttu olnud, et on võimalik siis saada endale töökogemus. Meie õpilased käivad palju ka õpirendes, mis tähendab, et on võimalik ka väljapoole Eestit minna. Siis kui te tulete kutseõppe asutusse õppima, siis ei tähenda see seda, et kui teie kool läbi saab, siis te peategi minema tööle ja te oletegi kohe tööinimesed. Et on väga paljud meie noored lähevad edasi õppima erinevatesse Eesti koolidesse. Ja lisaks siis ka, et kooliaeg oleks toredam, on võimalik siis erinevates huviringides kaasa lüüa. Meil on hästi aktiivne õpilasesindus. Neid samu õpilasesinduse liikmeid te saate siis varsti tervitada oma tuurijuhtidena ja tunnate võibolla ära ka siis siit videofilmist päris mitmeid. Ja lisaks siis ka igasugustel erinevatel erialavõistlustel osalemine, et siin täna on ka mainitud nooremeistlivõistlust päris mitmel korral, et ka see on siis selline võimalus, mida on siis kooli ajal, millega on võimalik siis tegeleda. Ja lisaks siis ka hommikul sa korra mainisid, et meil on õpilaskodu kaugemalt tulejatele ja meil on ka olemas spordihall ja meil on olemas erinevad sportikuvabaja veetmise võimalused, nii et ma usun, tegevust jagub siin peale õppimise veel väga palju erinevat. Nüüd aga, et
ma saan aru, et te olete väga tublilt vastu pidanud need kaks pikka tundi siin meie juures, et teid natukene niimoodi ergutada, siis mitu tuurijuhti meil on? Palju? Seitse. Noored, seitsmeks loe. Alustame sealt poolt otsast. Ma tegelikult küsiks niimoodi, Karmen. Kas kõik tuurijuhid teevad täpselt samasuguse tuuri erinevate trajektooridega? Selge. Okei. Okay. Siis me võime, ja meil on kokku seitset vaja, ja ma arvan, et teeme selle võibolla, kui sobib, teeme selle lihtsamalt, siis on vähem segadust. Tegelikult me võiksime nii teha, et te head noored, te võiksite tulla ükshaaval siia, teeme lühidalt tutvust ja siis ma näitan, mis rida kellega kaasa läheb. Niimoodi on kõige lihtsama kiirem, kui sa sobib. Jaa. Teeme neidudele ühe sooja aplausi ka. Nii. Sinu nimi on? Birgit. Birgit? Kairit. Kairit. Nii. Te lähete eraldi tuuridele, on ju? Koos, koos. Aha, väga hea. Nii. Sa ütlesid, et meil on seitse tuuri. Vaatame nii. 1, 2, 3, 4, 5. Aha, jah. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aha, väga hea. Enne kui läheme tuurile, aga siis teeme vahepeal veel ühe sooja aplausi, sest meie otseülekanne on lõppemas, aga laivis lähevad tegutsemised edasi, nii et võite lehvitada sinna kaamera poole, kes siin eespool näevad, võite lehvitada ja kes see julge võib teha lihtsalt kuninglikku lehvitust. Igatahes aitäh, et olite meiega onlainis nii Postimehes kui Delfis. Loomulikult tulevate ürituste sündmustega sügisel, aga kindlasti tasub vahepeal käia ka Viljandi kutseõppekeskuse kodulehel ära, mille aadressiks on? Mida? Viljandi kutseõppekeskuse koduleht on? Viljandi kutseõppekeskuse koduleht on? Vik.ee. Vik.ee, nii lihtne ongi. Nii et kaks kaad. Ja alati peab tähele panema, aga sa kunagi tea, millal torm kellegi tanki paneb. Aga teile tšutšu frei järgmiste kordadeni.